çeşme akmayınca yalnız sen. Hayatımda deneyimlediğim önemli bir hikayemi paylaşmak istiyorum. Konservatuar öğrenciliği yıllarım içerisinde Küçükyalı semtinde bir eve kiracı olarak taşındığımız dönem vardır ki bazı yönleriyle bizlere sıkıntılı süreçler yaşatıyordu. Bulunduğumuz semtte haftanın birkaç günü su kesintileri olurdu ve suyun ne zaman geleceği bildirilmediğinden gece yatmadan evvel su musluklarını açık bırakır öyle yatardık. Uykunun en derin anında su sesine uyanırdık. Normal zamanda insanın uykusunu bölmek istemeyeceği o derin uyku anında büyük bir coşkuyla uyanır. O su sesi sanki bize cennetten bahşedilmiş gibi gelirdi. Hemen boşalan bütün bidonları suyla doldurur, birikmiş bulaşıkları, çamaşırları yıkar, banyomuzu yapardık. Aslında su akmadığından suyun değerini çok daha iyi anlamaya başlamıştık. Duygularımı bestelerle ifade ettiğim hayatımda ilk albümün olumlu etkisiyle heyecan içerisinde yeni eserler oluşturma dönemimde aynı çeşmelerin akmaması gibi bir kesintili süreç yaşadım. Yaz dönemine yakın zaman içinde elime aldığım kanunumla kompozisyon oluşturmaya çalışsam da hiçbir şey çıkmıyordu. Bir besteci için gerçekten çok zordur. Denedim, olmadı. Denedim, olmadı. Olmadı. Temalar özgün değildi. O süreç içinde düşünmeye başladım ve dedim ki, sanırım çeşme kesildi. Buraya kadarmış. Dediğim gibi benim ruh halim açısından çok sancılı bir dönemdi. Tatil dönemi başladığında İstanbul'dan tatil amaçlı Tekirdağ Şarköy'e vardığımızda ilk birkaç gün öylesine bir şey düşünmeden daha fazla uyuduğumu hatırlıyorum. Dinlenme zamanından sonra o çıkmayan besteler kısa bir süre içinde çıkmaya başladı. Ve okyanustaki sesler ikinin bestelerinin neredeyse tamamına yakını kısa sürede bestelendi. Dalgalar adını verdiğim eserle Yüce Allah'ın o kesilen çeşmede yine duygularımın akışına izin vermesi neticesinde dalgalanmalar kalbimde hareketlenmeye başladı. Ardından Füsunkar, Aşık, Yalnız Sen adlı bestelerim hep bu süre içinde bestelendi. Bu çok kıymetli deneyim zamanımda bir duam oldu. Allah'ım, her şey senden. İçime düşürdüğün aşk yine senden. Derdimin dermanı yalnız sensin sen. Güzel gönüllerde senin sınırsız hazinenden incilerini çıkarmam için bana o kanalı aç ve gül bahçesi ezgileri derlememe izin ver. Başka kimseden beklemem, yalnız sen. Bu duygularla Yalnız Sen adlı bestem dua niteliğinde notalara dönüştü. Ardından şöyle bir duygu geçti içimden. Yalnız sen neden dünyanın ortak bir aşk şarkısı olmasın? Türkçe sözleri tamamlandıktan sonra kıymetli sanatçı dostum Çiğdem Gürdal albümünde yorumladı. Zaman içerisinde bu esere Yunanca, Arapça ve Ermenice sözler yazıldı. Yunanca sözleri değerli öğrencim Ruth Hill yazdı. Arapça sözleri Maher Sabra yazdı ve kıymetli ses sanatçısı Lena Şamamyan yorumladı. Ermenice sözlerini Makruhi Hagopyan yazdı ve kıymetli ses sanatçısı dostum Sibil Pektorosoğlu yorumladı. Umarım yıllar içerisinde tüm dünyaya armağan ettiğimiz ve yaşama sebebimiz olan aşkı anlatan bu ezgi başka dillerde de yorumlanarak ortak aşkın ifadesinde karşılık bulur.
düştüm delice aşkın seline, yalnız sen girdin gönlüme. İçten tutkunum, kalpten vurgunum, bir tek sen derman gönlüme. Hasret aşkın şarkısı oldun her hece, can kattın yalnız ömrüme.